Uh-oh. Uh-oh. Okay. Hvernig anskotunum á ég að landa þessu? Æ, félagi. Jæja, hann náðist á land fyrir rest eftir töluvert príl og klifur. Tók þarna inn í gjáni, kom allur upp úr þannig að stökka eftir flugunni. Réttur 2 kíló, endurheimta frá því í fyrra og fyrir sumar. Svona stingjast tæp 200 gram sem bara nokkuð gott. Nú leið honum að komast eftir út í ána. Þarna fór hann.